Lindi le 7 fevriye 2022, mersi ou pe get nou biltin an kreol. La nou get bann tit ki finn retenir latansion azordi. Premie Minis finn anonse fas a lapres azordi tanto ki enn delegasion depi Moris pe al Chagos dime pou enn scientific research. Bann eleksion dan Rodrig finn ranvwaye a 27 fevriye 2022, enn desizion pou anpes COVID-19 fane laba. Pou kone si pa kapav propoz bann pri pli konpetitif, STC finn lans de apel dof pou inport dilwil ek sima. Ti lekol, lekol primer, kolez ek osi tersier finn repran an prezansiel azordi, plis ki 200 000 zelev finn reservi sak ek iniform. Andeor nou bann frontier, bat-siray pe kraze dan Madagaskar, alor ki gran santez Lata Mangeshkar finn brile yer dan Shivaji Park dan Mumbai. Madam, mamzel, misie, bonswar. Enn delegasion ofisiel pe kit Moris dime pou al Chagos, enn mision ki pou dire pandan anviron 15 zour pou etidie bann dilo teritorial ki nou partaze avek Maldiv. Sa intervenir dan kad diferan ki ena ant de pei. Dan enn konferans de pres azordi tanto, Pravind Jugnauth dir ki se enn levennman istorik, parski se pou premie fwa depi nou lindepandans ki Moris pe kapav exers so full souvrennte lor Chagos. Se anbasader Jagdish Koonjul ki pou diriz sa delegasion la. Mo propoz ou ekout Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, bann propo ki finn rekeyir par nou koleg Valérie Kali. Lasanm Spesial finn konfirme ki Moris ena plennman souvrennte lor larsipel de Chagos. Donk, se enn premie letap dan sa kes la ki finn traverse. E aster, l'ITLOS, li bizin prosed a delimitasion de frontier maritim ant Moris ek Maldiv. E donk la, kot nou ete a se stad, nou o staz de soumet le pozision, donk, de de pei. E donk, Moris inn prepar so soumision lor lakestion de fon de delimitasion de teritwar maritim, e Moris finn soumet so premie memorial le 25 me 2021. Ek Maldiv finn soumet so counter memorial le 25 novam 2021. Aster, Moris bizin soumet disi le 14 avril 2022 so reply, e apre sa, lerla Maldiv pou fer so bann komanter avan ki tribinal pou kapav ekout lafer mem e evantielman, biensir, rann enn zizman. Alor, dan kad de nou reply, Moris pe fer enn survey a Blenheim Reef, ki trouv o nor de larsipel de Chagos e ki fer osi parti de larsipel. Sa survey la, li bien inportan, parski li pou kapav ed ITLOS dan lexersis de delimitasion de frontier maritim ant Moris ek Maldiv. Se enn lekip ki pe dirize par nou anbasader Koonjul, ki nou reprezantan permanan a New York, e ki konpran osi nou bann avoka etranze, bann teknisien di gouvernman, bann siantifik ki ena lexpertiz dan sa domenn la, ensi ke nou kamarad Olivier Bancoult e kelke Chagosien ki konn Blenheim Reef e kelke zournalis de lapres internasional. Anfe, li pou enn vizit istorik, kar se lapremier fwa depi lindepandans nou pei Antan ki pei ki ena souvrennte lor larsipel de Chagos, nou pe kapav organiz enn vizit dan sa parti nou teritwar la. Bann eleksion rezional dan Rodrig ki ti prevwar pou dimans le 13 fevriye finn ranvwaye pou dimans le 27 fevriye. Se seki Premie Minis finn anonse azordi tanto dan so konferans de pres. A enn kestion lapres lor pik epidemik dan Rodrig, sef gouvernman dir ki li bien difisil emet bann ipotez akoz progresion viris la. Anou ekout li. Le 6 zanvie de sa lane la, le Prezidan de la Repiblik, lor mo konsey, ti disoud Lasanble Rezional de Rodrig e ti'nn fixe ladat de zeleksion o 13 fevriye. Or, apre ki'nn disoud Lasanble, le 26 zanvie, nou finn detekte bann premie ka de COVID-19. E par laswit, toulezour, finn gagn enn sertenn nonb de ka ki'nn ogmante. E la, dan enn period de 12 zour, nou finn gagn apepre 3306 ka ki'nn anrezistre. Donk, dan enn tel sitiasion, mo finn konsey le Prezidan, ki finn an konsiltasion avek Lakomision Elektoral, pou ranvway lezeleksion a dimans le 27 fevriye, donk zour ki pou pran le vot. Eski zot pou refer le Nomination Day? Non, pena kestion fer, refer Nomination Day. Li enn kestion de sinpleman de ranvwa de zeleksion. Donk, pou ena, anou dir, le 13 ki dimoun ti pou al vote, donk ena 2 semenn de kanpagn de plis. Nou trouve ki ou finn advise pou ranvway o 27. Eski sa sanz gran soz par rapor a lanaliz di High Level Committee sur le nombre de cas? Eski sa li pou ena enn inpak sa 2 semenn atant la, nou pe prevwar ki pou ena enn bes, ouswa li finn atenn so pik? Difisil pou dir, e le nomb de ka pe paret pe ogmante. Donk, eski li pou kontign ogmante, ki pou arive, li pou ariv so pik? Difisil pou mo dir. Touzour konsernan eleksion rezional dan Rodrig ki finn ranvwaye a 27 fevriye 2022, Prezidan Larepiblik Prithvirajsing Roopun finn sign enn dekre azordi apre konsiltasion avek Electoral Supervisory Commission ek Komiser Elektoral, me osi apre lavi Premie Minis, enn desizion ki finn pran pou anpes COVID-19 fane dan Rodrig. Linion Afrikenn pe apel Rwayom Ini aret toutswit so administrasion kolonial dan Chagos, enn de bann desizion ki finn pran pandan 35em sesion konferans e ki finn ena le 5 ek le 6 fevriye dan Addis Abeba. Bann dirizan afrikin finn osi dimann Komision Linion Afrikenn pran bann mezir ki bizin pou konplet dekolonizasion Moris. Plis bann detay avek Abdel Bolaki. Fin du sommet annuel de bann chef d'État ek de gouvernman de Linion Afrikenn yer an Etiopi. Parmi bann rezolision adopte, ena enn desizion lor la dekolonizasion de Moris. La konferans de l'UA finn exprim so profonde preokipasion fas a la poursuite de l'occupation illégale de l'archipel des Chagos par le Royaume-Uni, sa au mépris de l'avis consultatif de la Cour internationale de justice ek de bann rezolision des Nations Unies. Bann dirizan afrikin finn renouvel ainsi zot apel a Londres pou ki li retir li imediatman de so administrasion kolonial des Chagos. Linion Afrikenn pe invit so bann Eta manm pou soutenir tou bann zefor deploye o sin bann organizasion internasional, rezional ek intergouvernmantal ki viz a permet a Moris pou afirm so souverennte lor larchipel des Chagos. Li pe invit osi bann Eta manm pou veye a se ki okenn mezir pa pran lor les Chagos par bann organizasion ki zot manm san le konsantman de Moris. Ek pou sel la rezolision, la konferans du 5 au 6 fevriye 2022 dan Addis Abeba finn demann a la Komision de Linion Afrikenn pou pran tou bann mezir neseser an vi konplet la dekolonizasion de Moris. Mo ti ape dir ou li dan tit, plis ki 200 000 zelev primer ek segonder finn repran sime lekol azordi lindi. Enn lekip MBC finn al dan lekol gouvernman Jules Koenig dan Beau Bassin pou swiv deroulman sa premie zour la. Finn met dibout tou enn protokol pou sa premie zourne larantre la. Bann profeser dir ki bizin aster la enn remiz a nivo. Anou get enn reportaz Jalila Senali. Dan Jules Koenig Government School Beau Bassin, azordi gramatin, dan plas tradisionel sonri laklos, ti ena lamizik pou akeyir bann zelev dan lazwa ek bonn imer pou sa repriz bann klas an prezansiel la. How are you today? Enn repriz akot bann konsign saniter ti de riger. Netway partou, nou dezinfekte partou, pran tanperatir, apre nou donn sanitizer, apre nou montre zot dan ki kaz zot bizin ale. Bann zelev dir ki zot bien kontan pou repran sime lekol. Contente, je me suis préparée, préparé mon sac, me préparer moi-même. Je mets mon masque, j'ai mon sanitizer, mes wipes et tout. Un peu excitée et aussi pour que je puisse avoir de bons résultats et aussi que j'apprends bien. J'aime l'école, je vais rentrer dans la classe et apprendre. Mo kontan, mo kontan bann kamarad, mo fer devwar, mo koumans. To kontan to revinn lekol? Wi. Pourquoi, hein? Parski pou aprann e pou revwar lezami e ma prof. Du kote de bann paran, zot pe akeyir sa repriz de klas an prezansiel la favorableman. Mo trouv sa bien. Premie zour lekol, mo espere ki tou pas bien. Tre motive, hein? Inn leve 4 er dimatin. Se enn retrouvay so bann kamarad, lanvironnman lekol. Super, sete gran tan, hein? Pou personel ansegnan, sa repriz la, li sinonim enn remiz a nivo. Très contente, ok, de retourner à l'école, surtout de revoir mes élèves, mes collègues aussi. Et là, on a beaucoup à faire. On va reprendre avec les révisions, travailler beaucoup avec les enfants. Quand ils sont venus, ils étaient heureux. Très contente de retrouver les élèves. Là, les élèves aussi sont très contents d'être à l'école pour voir leurs amis. Là, on est tout excités pour continuer le syllabus. Il y aura beaucoup de rattrapage, de révision. Apart kirsis skoler, pou ena plizier aktivite sa lane la dan sa lekol la pou epanwisman bann zelev. Je dois dire, on est très content de reprendre les classes et nou dir mersi a madam la minis, inn pran enn bonn desizion. Ils ont plein temps. Nou syllabus preske termine parski nou ti ena klas online, plis la MBC inn donn nou program. E mintnan, nou rekomanse. Zanfan pou refer zot klas akademik. Nou organiz nou a nivo de lekol pou fer boukou daktivite dit extracurriculaires. Nou pou fer spor, desin, teat, et l'enfant va s'épanouir. Bizin kone ki Jules Koenig Government School ena aktielman 495 zelev. Azordi gramatin, li finn anrezistre plis ki 90 % to de prezans. Kouma ou kone, larantre bann klas ti prevwar semenn pase, me siklonn Batiray finn devir tou anba lao. Dan segonder, ki li zelev, ki li profeser, zot dir ki zot bien kontan ki bann klas finn repran an prezansiel, enn larantre dan respe bann protokol saniter. Sylvana Parimamon ek so lekip finn al dan kolez Gaëtan Reynal. Lor nou larout sa lindi la, parey kouma botan, bis ek vann lekol inn retourne. Apre enn konze prolonze par siklonn Batiray, bann zelev pe retrouv zot klas. A bann zenn, nou finn poz zot lakestion ki finn mank zot plis pandan sa bann dernie mwa la. C'est mes amis, notamment mes profs aussi. Moi, c'était le fait de pas pouvoir apprendre vraiment comme j'avais l'habitude, et puis les amis aussi. De sortir de la maison, voir les gens, tout ça, interagir. Les explications sur le tableau, tout ça. Les amis. Les amis, surtout les best friends et tout. Puis, il y avait les practicals dans les labs, les projects. Mes amis et les profs surtout. Après, la cantine, parce que j'aime manger. Pre kot SSS Gaëtan Reynal dan Quatre Bornes zordi gramatin, zanfan ek paran toulede ere par reouvertir bann lekol. Bizin aprann, bien res lakaz. Depi bien lontan, ti atann larantre, parski a la mezon, zanfan pa konsantre, kom la, a lekol, zot pou pli alez ek zot bann kamarad. Mo panse zot pou pli boost up. Mo panse larantre klas ti bizin fer, la, li prezansiel, la nou kapav zwenn zot profeser, nou kapav get zot inpe zot performans, parski Bann zanfan ena lexame pou fer. Anblematik sonri laklos ti aret sone pandan enn bon bout letan dan lakour lekol. Bann klas online, zordi pe les plas a lansegnman an prezansiel. Pou bann zelev, nanye pa ranplas ledikasion an fas a fas. Avek lexame ki'nn repouse aster la, avek lekol ki pe koumanse zordi, krwar ki aster vremem nou kapav met enn vre serye pou lexame aster. Sa atmosfer lekol la mem, li donn nou sa motivasion pou travay pou lexame la, sirtou an HSC e lexame an novam, tousa. Mo panse ki nou ti bien bizin sa interaksion avek nou bann kamarad, nou bann profeser. Se vreman enn zafer inportan dan lavi d'enn etidian. E sa pou boukou ed nou, sirtou nou bizin ratrapaz la, ek nou lexame, vi ki li repouse, mo panse sa pou ena enn pli bon lefe lor nou rezilta. Soulaze, parski nanye pa kapav ranplas enn klas prezansiel. Profeser la vreman kone komie zanfan pe vreman port atansion a so klas e si ena enn kestion, nou kapav, like, toutswit demande. Parey kouma dan tou etablisman skoler pei, ena enn protokol ki finn met an plas pou asir proteksion zot tou pou sa rantre ki pa ordiner la. Toulezour pran tanperatir tou dimoun ki rant dan lekol, parey, mem staff, tanperatir e sanitizer. Me bann viziter, biensir, zot bizin montre zot kart de vaksinasion. Nou bizin reamenaz enn tipe bann sal de klas pou ki nou donn mwin risk de kontaminasion. Nou deza ena enn sick room, nou ena enn isolation room. Lekol, ou kone, bien dezer san bann zanfan. Alor, se kan zot vini, lerla ki lekol la mem inn repran lavi. Alor ki bann zelev pe retrouv ban lekol, bann ansegnan de zot kote pe travay pou asir bienet ek reisit sa bann zenn la. Bonjour mesdemoiselles, bonne rentrée. Bon, je vous accueille à nouveau dans notre salle de classe. Je pense que ça fait plaisir à tout le monde. Retour an klas, li sinifi enn meyer swivi akademik, me osi enn retour a la normal ki boukou inn atann pou sa zenerasion zanfan ek adolesan ki finn konn konfinnman ek lekol dan lakaz. Anou al aster la Madagaskar, kot siklonn Batsirai pe fer bel dega. Dapre enn bilan provizwar, 10 dimoun finn mor ek pre 48 000 finn bizin kit zot lakaz ale. Bann National Zestion bann Risk pe dir ki Batsirai finn travers omwin wit rezion ek finn afekte pa mwins ki 29 distrik. Lot kote, santez lezander Lata Mangeshkar finn desede yer apre plizier semenn ospitalizasion. Li finn brile avek bann oner deta dan park anblematik Shivaji dan Mumbai. Zis avan bann dernie rit, finn remet drapo nasional dan lekel ti anvlop so lekor a so bann fami. Premie Minis indien Narendra Modi ti osi prezan dan Shivaji Park pou rann enn dernie omaz a Lata Mangeshkar. De mo lor letan avan nou referm sa biltin la. Sitiasion zeneral, bann niaz depi lest pou inflians letan azordi aswar. Enn feb dorsal bel presion pou etablir li lor nou rezion dime. Bann previzion pou prosenn 24 er, letan pou bon aswar ek osi dime. Informasion siplemanter, a 4 er tanto, bas presion Cliff ti santre a anviron 1815 kilomet sid-es Moris. Li pe kontign deplas dan enn direksion zeneral lwes a anviron 20 kilomet par ler. Li napa pou inflians letan lokal pou bann zour ki ape vini. Mare ot, 16 er 52 ek dime 4 er 55, mare bas, 23 er 22 ek dime midi 24. Soley pou leve dime gramatin 5 er 57 ek li pou al dormi 7 er mwin 10 tanto. Nou'nn ariv lafin sa zournal la, madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi a antie lekip teknik pou zot koudme. Pas enn bonn semenn avek MBC. Bonn sware, nou retrouv ou tre biento.